Katanya orangnya bagus, orangnya cekatan. Tahu-tahu omongnya aja putus. Dia boleh dipercaya, Pak. Bisa dipercaya ini? Saya rasa dia bisa dipercaya, Pak. Iya, bisa. Ini dia. Nih, saya nih yang kalau memang dia betul-betul jadi hansip yang setengah mati saya. Udah RT-nya budek, yang ini ngomongnya nggak bener. Itu bisa kita latih, Pak. Latih bagaimana? Pergi aja. Pergi, gua lu jangan takut-takutin ya. Gua lagi kurang sehat, ada aja gangguannya ya. Bang, lu usir kayak bang, mana kita lagi bingung begini bagaimana sih bang? Lu kalau minta-minta aja, jangan goda-godain gua aja gua ya. Gua lagi kurang sehat aja. Macam-macam lu. Pergi sana lu. Hah? Bang, lah lu si Malik. Malik. La ilaha illallah. Malik. Gua ngira baru kenal. Duduk, duduk. Lu dari mana lu? Ini lagu apa lu, Mali? La ilah. Lagu Geboy. Ya. Lah hansip. Pulang pakai celana kolor doang kayak orang kalah main. Bagus gua masih pakai celana. Lah telanjang apa? Seragam anjing bisa. Lu habis main bola, Mali. Badminton. Nggak sari-sarinya, kapan lu jadi ansip? Ngapa jadi begini lu? Hah? Gua dengar jadi ansip berhenti. Ngapa emangnya? Orang berhenti? Wah, lo marah. Nyegah, gua mertua lu, Mali. Gua pengen. Udah bekas kan. Ngikutin lu supaya gua diangkat jadi ansip. Buset. Udah mau mati besok jadi ansip. Kalau lu jadi pegawai, gua jadi pegawai. Jadi kerjaan tuh sama-sama, rezeki sama-sama. Ada sedikit, dua dikali dikit jadi gumpal. Itu duit. Jadi ketahuan. Dengar narik bajai, bajai orang dikejar rusak. Nyusahin orang-orang. Dia punya otak lu, Mali. Ya, ya, Udah pulang capek-capek. Ilah, ini kita lagi mepet masih sempet makan. Kaget, Pak. Kaget makan. Nah, dari aur-auran jadi mubazir. Pantesin bang, si Omas kagak betah sama dia apa ditinggal bini. Ya kalau gini begini kelakuan lu. Gua nih ya, resep dokter tuh, abang tuh gua ditebus tuh duit. Kagak ngarepin lu gua duit terus tadi gua tungguin. Dapat duit berapa lu? Supaya ngurusin gua jangan sampai almarhum. Lu kagak punya otak. Otak jangan taruh di dengkul, Mali. Jalanin otak bagaimana taksirin pada sehat walafiat orang semua di rumah kita. Otak jalan bagaimana jalannya otak? Masa otak jalan kuno? Kali otak kayak rayap ya. Gua minta 1 jam, 2 jam ini jangan ada yang bicara keras. Kalau pengen hidup lama. Lah, sebabnya apa? Lalu emang jadi malaikat, Mali? Lu bagaimana ini usaha? Gua boro-boro segala yang lain ya. Utang di warung udah banyak. Nih gara-gara jadi ansip berhenti. Narik bajai. Narik bajai nggak semua bajai rusak duit gua bures. Tuh. Bahkan bayar utang ojek. Bangkit kok. Lah bukannya bangkit. Wah. Itu jebak kemana tuh kaget amat lu? Yang udah tua sama Mali, orang tua mah adanya ketakutan, be Mali. Mana kayak gua? Gua tahu nih, Pok. Apa? Mana kayak gua urusin? Sekarang gua ngarepin dari mana lagi kalau bukan dari lu? Lu kan muda. Usaha kan bisa, Mbok. Mbok kan masih muda, masih laku sama orang. Lah taruhnya laku, gua mau keteng, gua mau ngobrol. Ya dagang gado-gado kayak cecek beli kacang kagak beli. Lu sembarang aja nggak dagang gado-gado nggak pakai modal. Emang nggak pakai cecek, kacang tanah, kacang panjang. Lah kan mesti dibeli. Orang cecek banyak di pohon. Lah cecek, lah kalau kacang panjang? Di pohon kita. Di pohon siapa kan petik aja nggak bisa. Males. Iya. Ngempanin gua bakal dari boleh nyolong. Nggak uruh. Supaya bapak tahu, saya berhenti jadi ansip. Lah coba udah berhenti lagi aja. Nggak kepengen gue datang ke kelurahan. Soalnya apa? Masalahnya bagaimana nggak jadi berhenti? Saya datang. Ke kelurahan telat. Saya ada urusan. Wah, ilo itu RT bolot ngomelnya. Lu ansip apa lu? Hah? Nggak bisa jaga diri. Bukan ansip berhenti lu. Lu ngomelin siapa? Cadangan maksud saya begitu, Pak. Ngomel ada cadangannya. Ada Pak. Ada Pak. Ada. Ya ada tapi jangan kencang-kencang soh. Dia udah berkali-kali datang ke rumah saya minta permohonan supaya dia diberi pekerjaan lah di desa kita ini. Ada kenalannya Pak RT ada? Siapa? Yang kira-kira dipercaya gitu Pak RT udah kenal sama orangnya itu. Dia sudah berkali-kali Pak datang ke rumah saya. Ya sampai tadi malam juga datang juga. Oh, maksudnya mau pengen jadi hansip? Tadi malam Pak datang. Iya. Pengen jadi hansip. Dia ya pokoknya diberi pekerjaan di desa ini, nyapu-nyapu apa aja mau. Memang orangnya rajin. Iya jadi pengen jadi hansip kali. Jadi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya rasa Pak dia boleh bisa kita percaya Pak. Oh, bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Nah ini Pak. Masuk Bang. Tak kalau saya kaget bener nih. Masuk, masuk, masuk. Duduk, duduk. Ini saya kira apa ada maling apa-apa. Ini Pak Lurah. Oh ini. Ya, Pak. Yang Tangan lo. Yang Pak Lurah. Yang tadi dikasih tahu. Namanya ini Pak, namanya dia Janur Kuning. Janur. Apa? Nur Tompel. Betul Pak. Nama Suah. Nur Tompel. Oh, namanya Nur Tompel. Nah. Kenal sama Pak RT ini? Kenal Pak, dia kan R, R, R. R, Hercules. Emang ngomongnya udah gegep Pak. Bukan udah gegep, tang. Ini. Gagap gegep. Iya. Ini katanya orangnya bagus, orangnya cekatan. Tahu-tahu omongnya aja putus. Dia boleh dipercaya Pak. Bisa dipercaya ini? Saya rasa dia bisa dipercaya Pak. Iya bisa. Ini dia. Nih saya nih yang kalau memang dia betul-betul jadi hansip yang setengah mati saya udah RT-nya budek yang ini ngomongnya nggak bener. Itu bisa kita latih Pak. Latih bagaimana? Maksudnya Nur nih mau jadi hansip. Ya, kalau Kalau jengking. Maksud saya, kalau di dua. Kalau memang sanggup jadi hansip saya terima. Tapi kira-kira bisa nggak nangkep maling? Tinggal Tergantung. Pak bisa aja tergantung. Itu lagi kebenaran dong. Ngakep. Ini kenapa? Kenapa Pak RT kenapa? Ngomongin yang bukan bukan. Gantung lu tergantung Bukan. malingnya Pak. Oh iya. Kalau malingnya kira-kira maling yang gede bisa ditangkap nggak? Nggak sanggup Pak. Maling kecil? Kalau maling kecil sih ya dikasih minum nyanyi. Masa maling nyanyi? Pak, pasti Pak. Maling kecil sih orang butuh. Oh jadi dikasih minum? Maling gede saya nggak sanggup. Nggak sanggup. Ya. Yang penting. Kemudian saya bisa dibanting Pak. Iya kalau yang lebih tinggi. Yang dimaksud supaya menjaga keamanan kampung. Kira-kira tugasnya bisa dikerjakan benar-benar nggak? Tawa. Instruksi. Insya Allah Pak. Oh. Saya rasa mengenai soal baris mah dia udah bisa Pak. Belum sampai ke baris. Baru kasih tahu tugas-tugasnya, belum baris belum. Nanti baris bagaimana Pak RT? Ya, percaya lah kalau mengenai soal baris, soal dulunya dia ngebecak Pak. Ini rupanya masih saudara sama Pak RT nih ya? Siapa? Ini si Nur. Dia? Dia belum punya bini. Iya mau punya bini mau belum saya nggak tahu. Saudaranya masih. Kan dulu lo nggak jadi sama sini kan dulu. Ame. Tuh, saya enggak. Orang ngomongnya belum amat, baru tiba ame-ame doang. Saya Belum kelar ngomongnya. Udah dipotong aja. Saya memang saya tahu persis, Pak. Yang tempo hari yang itu di warung, yang mau tunangan lo kan nggak jadi. Yang. Tuh. Belum sudah. Orang ngomong belum berarti bang nyeng-nyeng lah dua. Masih saudaranya Pak RT, bukan? Bukan, Pak. Cuma warganya aja ya? Oh, warga. Sekarang betul-betul memang nggak kerja? Nganggur, Pak. Nganggur. Jadi biasanya kerja apa? Ya. Serabutan. Oh, jadi kerja apa aja gitu ya? Yang penting nggak nganggur. Iya, Pak. Tapi karena kita ini mengingat di sini nggak ada hansipnya, jadi mau jadi hansip gitu. Orangnya rajin, Katanya Pak. sih begitu, Pak. Oh, jadi begitu. Iya, Pak. Tadinya orangnya emang rajin bener, Pak. Dia ini. Jadinya? Ya, jemuran orang nggak suka diangkat. Oh, rajin jadi maling. Tadinya rajin kan jemuran orang ngangkat tadinya. Ya, kalau Ada udah enggak, Pak. Pak Bolot suka buka Bubur. kartu yang udah-udah. Itu kan duren. Tidak, kalau gitu, Pak, mengenai persoalan ini. Ah, gini. Saya ini dia nanti saya atur. Kalau memang Pak Bolot ini udah setuju, saya juga setuju kalau dipercaya. Nah, sekarang Pak Bolot silakan aja. Ya. Duduk, duduk. Ya. Aduh. Kasih pakaiannya, terus Ada. sekalian dilantik Pak Bolot aja yang lantik ya. Saya kasih pakaiannya, Pak. Iya, kasih. Ya. Pak Lurah mau kemana nih? Saya mau kemana? Jangan dilempar-lempar dong. Sama Pak RT ya. Pakai. Pakai nih. Hah? Dipakai. Mau apa? Enggak nih, baju hansip dipakai. Pakai, itu pakai. Iya, dari tadi juga bilang dipakai. Wah, jadi juga ya. Bagus ya. Apanya? Nih. Mengapa? Bagus ya. Apanya? Pakai baju hansip, keren nggak? Pakai hansip itu. Hah? Pakai hansip. Emang ini pakaian hansip, Pak RT. Maksud saya jadi gagah nggak? Jadi hansip. Ya, itu berat itu, aduh, cepat itu. Nah, coba kayaknya lagi. Biarin ntar nanti di kampung nana nih. Lana. Nah, gitu. Nah. Iya. Karena masa dicoba Pak RT? Pakai sofa setengah. Nah, pas bener. Dia. Wah, sempitan nih. Apaan? Nih, celananya. Mengapa? Kesempitan. Lo kan celana begitu kegedean. Pas. Kesempitan. Besok kecilin dikit.